Ketemu lagi sama saya Adila. Hari ini saya mau kemana? Tadi jalan-jalan Ke air terjun. air terjun. Sekarang Kita akan makan itu, tapi beli nasi kita bungkus dulu. Beli nasi bungkus. itu dari Padang lihat Ketemu. ke kanan. Iya. Ketemu lagi nanti ya. Sampai ketemu nanti lagi ya. Ya, Dadah. nanti. Dah. Jangan lupa subscribe, like, komen, subscribe ya. Dah.